Aiyér de háilla fua híba lidar boniyaré tuáñr koumor hókolla ham goríbou. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mara dujja Rohingya bái boin ókkol? Aijja onorálla bicí powerful uggúa video, zibá sailé tuáñttú dilor bútore hámaka arzu tamanna foida óibo. Kiyólla héen hoilé, añára Malaysiar moiddé foittí uggúa fuaré fonná forai. Dui kelas fari, tin kelas fari, sair kelas fari, fañs kelas fari, só kelas fari. Ze zeddúr fare, eddúr fora. Yar baade baáre decór mazé zagói hoilé zagói diriya. Mogor inor ki nafai añára? Certificate ziyán asé, yían nafai. Baáre decór mazé zai baade honó uggúa fua iskulor mazé admission saiyé dé héen hoilé, tuáñr fuar kelas fusár loilé só kelas foijjé. Ítare tuaiyaré sailé dui kelas uddú lon nafa. Kiyólla? Certificate no táke dé yátolla. Toi Malaysiar mazé zodi ki honó uggúa tonzim register óiya zibár sil foillé, guñça duniyair mazé accept goré dé, ze honókkan iskulot, ze honókkan universityt certificate yían dekíle mottor, oke en hoi fare dé, híndilla ekkán dá asé certificate diyaré iskul Malaysiar mazé goríbolla sar. Añára bicí mehénnot gorónor duara endilla ekkán mouka banai faridde, yíanolla age foila cúruttu híbaré cúkuriya gorón sa, zibár meherbani loi añára ham yían gorír, onorá video age só ekkána gorí. I would like to call onto the stage Rohingya Academic Research Institute. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage Rohingya Academic Research Institute, the winner for Excellence in Educational Leadership and Community Development. We have Mr. Kaisar Hussain receiving the award. Onora video saiyó, cúkuriya. Toi añí yían hoitó saiyum de, ibáye ze award wá faiyé, ibá guragara award no, bol kélaiyaré faiyé de no, siyasot gorí faiyé de no. Elómoré keéngorí nize hásil goríbou, arekzonoré keéngorí elóm dibou, yíanor uore research goillé award ibá fa de. Award ibá zodi ki honó ekkán universityr mazé faiyé de óile uddú university yíanor tokka de asé, bicí high levelor ói zagói. Kiyólla award ibár kimot bicí asé de hétolla. Ibá añárar koumor bútore faiyé héen hoilé, añárar koumor holla eddúrottún eddúrot ói giyé goi. Kiyólla award ibár duara. Toi manúic ibár meherbanir duara de asé, añára Malaysiar mazé ekkán iskul de asé, zoldittú zoldi kaim óibo, ziyánor mazé certificate ek kelas foijjé faibó. Imtihan loiyaré tuáñr fua ek kelasor mazé fas óiye de óile, tuáñr fuar ek kelas certificate yían tuáñr fuar átor mazé aá foribó. Dui kelas foijjé imtihan diyaré fas óiye de óile, dui kelasor certificate tuáñr fuar átor mazé faa foribó. Tin kelas faa foribó, sair kelas faa foribó. Zahate añárar fuain suain baáre decór mazé gilé añctha kelasor hotá hoilé, íte tuaiyaré fade dui kelas, yían no fán. Wok eçé borbad ói giyé goi de híba, baáre decót zaiyaré borbad no fán. Toi tonzim ibá de asé, Rohingya Academic Research Institute. Tonzim ibáye de asé, añáráre hádiya hísafe dibolla sar, ibár mazé kafi manúic asé, añí onoráre ekzon ekzon nam hoi. Ibár mazé Mastor Muhammod Solim asé, Mastor Kaiser Omur asé, yar baade Mastor Muhammod Siras asé, Mastor Muhammod Anis asé, Mastor Liyakot Ali Roshid asé, yar baade Mastor Muhammod Arif asé, yar baade Mastor Abdullah Majid asé, yar baade Mastor Abdur Rahman asé, yar baade Mastor Misbaur Rahman asé, kafi manúic tonzim ibár mazé juaniyaré ham gorédde. Iín ziín onoráre nam hoiyé ehón, kintu sairgó fañssó fua de asé, kemor mazé asé, ar gún Yurópot asé, Malaysiat asé, óito fare. Toi añára beggúne de asé, iskul yíanor mazé juani óibolla, kiyá tuáñr fuar future behétor óibolla, tuáñr fuar future no, ibá añárar koumor future. Ze fua aijja student boniyaré iskul yíanor mazé zaibou, fua íba aiyér de háilla leader boniyaré tuáñr hókolla fight goríbou duniyair mazé. Ze fua aijja Student bori iskul yíanor mazé zaibo, aiyédde hailla fua híba lidar boniyaré tuáñr koumor hókolla ham goríbo. Hétolla añárattún gura jenerecon iínoré behétorottú behétor elóm di fare de torika yíanoré apnannán bicí behétor óibo. Hás gorí de asé mamala yían óibo de Kuantanor mazé. Kuantanor maincóttu bicí cúkuriya adai gorón sa, jinis yían zodi kayem óiye de óile, kiyólla taráttun asan óibo de hétolla. Duré fua di feçá no foribó, duróttu maa bafottú saitó no foribó, góttu góror dhákottu dháke zaiyaré fuaye fonná fori faribó de hétolla. Acá gorí de báiyain de zará sartifiketor ummit loiyaré fuaindóre fonná foraitó só, onorá hás gorí faille iskul yíanor mazé join gorai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.